Landrena Malawi nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera kuma studio azinayi ndabweranso ndi program yapadera ija imene evangelist Yankho Malizani akupitiriza kufotokoza nkhani zokhuza coronavirus network ya 5G komanso lemba la chilombo 666 kodi nkhani zimenezi mogwirizana ndi Bible zikuti bwanji. Kodi 666 kapena coronavirus ndi 666 kapena kodi network ya 5G ndi 666 Bible likuti bwanji. Dzina langa ndi John Mulimbika koma bwanji evangelist Yankho Malizani apitirize kufotokoza omwe adalekeza paja. Kuthokoza kwambiri kunena kuti anthu ambiri muli ndi chidwi kumamvera uthengawo. Mauthenga amene mwatumiza palamya tikumaona, ena amene apereka mafunso tikumayankha, ena tikumalankhulana kumene monga pali m'bale wina amene tikufotokoza pano tikumayambirana foni tikuphunzira Bible limodzi. Inunso ngati muli okondwera kutero tikhoza kumayambirana foni kumalankhulana ndikumapanga Bible study limodzi. Ndilipezeka tsiku lina limene tidzafotokoze mwachindunji kuti funso ili malingana ndi zimene taphunzira mu magawo amene adutsaja zikuonetsera moteremo. Ndi Mulungu wakumwamba apitirize kulankhulani mudzikhalabe pomwepo kumvetsera wireless, kumvetsera uthenga wabwinowu mmene tikupitirizanso mu tsiku la lero. Mchigawo chimene chapita muganizo limene tikuyenda nalo pofuna kumvetsetsa za mwana wachitayiko tidaona zinthu zingapo kufikira mmene tukafika ku buku la Daniel. Taona mu Daniel chapter 2 mmene mfumu Nebukadinezara adapatsidwa loto kuchokera kwa Yehova Mulungu wakumwamba, loto limene anzeru a mu Babulo adalephera kulimasulira. Koma Daniel pakupemphera kwa Mulungu wakumwamba adamuzindikiritsa za chinsinsicho, adamuonetsera loto la mfumu ndi kumasulira kwake. Mukumasulira kwa zonsezi mu chapter 2 Daniel, Mulungu wakumwamba adaonetsera kuti anamuzindikiritsa mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitike masiku otsiriza. Pa Daniel chapter 2 verse 28 akunena choncho kuti Mulungu wakumwamba adamuonetsera mfumu Nebukadinezara chimene chidzachitike masiku otsiriza. Ndi masiku otsiriza ndi athu ano, chifukwa Yesu adalankhula kuti monga idali nthawi ya Nowa chomwe chidzakhala nthawi ya kumapeto. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku zosinthika ndi zambiri. Kumabwera ufumu umapita, anthu timabadwa, anthu timamwalira. Chomwe chimene Mulungu adaonetsera maufumu awa m'buku la Daniel chapter 2 kuyambira ufumu wa Babulo kudzafika kumapazi kwa chifano umene kuli chitsulo ndi dongo. Tidaphunzira muphunziro limene lapita kunena kuti ifeyo mmene tikukhalira Malawi mu tsiku la lero mmene mumvera uthengawo tikukhala kumapazi kumene kuli kosakanikirana chitsulo ndi dongo. Ndi chitsulo ndi dongo sizingagwirizana. Tidaphunzira kuti masiku athu ano mtendere ngovuta, maufumu sadzagwirizana chifukwa malemba adafotokoza kale. Ndi mmene timasiyana dafotokoza kuti tionanso ku chapter 7 buku la Daniel lomwelo chimene tikuonera machapter awiri awa muli zinthu zofanana, ndipo zinthu zofanana zimenezi ndi zimene zikutitengera kufikira mu ufumu wachinayi pa dziko lapansi, ufumu wa Rome. Zikutitengera ku nthawi ino ya kumapeto amene ife tikukhala, kumene kwadza matenda wa COVID-19, kumene nzeru zikuchuluka, anthu akumakamba zambiri za 5G, komanso kuli kena kamene kakubwera kochita Wi-Fi 6. Zinthu zonse zimene zikubwerera, ena amene mmakonda kusewera kwambiri ndi makina apa intaneti mupeza kuli katsamba kena kamachita kuti Netflix, pamakhalanso zinthu zambiri. Ndi zonse zimene zikuchitika masiku athu ano. Ndengati Mulungu adampasa mfumu Nebukadinezara loto loonetsera zinthu za kumapeto, ifeyonso tiyena kukhala chidwi ndi zinthu zimenezi. Ndikufotokoza zimbale wanga kuti kamawerenga malembawo uwatsate ndi chidwi uone pamene ife tikukhala ndi kumene dziko lili kupita, kuti upange chisankho chabwino choyenda ndi Yesu Khristu. Komanso mukumbukire tidaona mwana wachitayiko Satana kuti adawukira kumwamba. Pakukira kumwamba adayamba kuyenda mkati mwa dziko lapansi napereka mphamvu zake kwa anthu nawasocheretsa anthu kufikira kuti adakhazikitsa mzinda wa Babulo mmene tikuwerenga mawu awo kuti mfumu Nebukadinezara monga mfumu ya ku Babulo akadali ku Babulo komweko Mulungu adampatsa loto. Ndi tikukhala ndi chidwi ndi ntchito imene mwana wachitayikoyo akuyenda nayo tione kuti apita mpaka napati. Kodi nkhani ya 5G, nkhani ya COVID-19 iyeyo kumukhudza pati monga mwana wachitayiko. Ndeti kuwerenga tsopano m'buku la Daniel chapter 7. Ndikuwerenga kuyambira verse 1.
Chaka choyamba cha Belisezara mfumu ya ku Babuloni, Daniel anaona loto, naona masomphenya a mtima mwake pakama pake, ndipo analemba lotolo nalifotokozera mwachidule. Daniel ananena nati, ndinaona masomphenya anga usiku, taonani mphepo zinayi zamlengalenga zinabuka pa nyanja yayikulu, ndipo zinatuluka mnyanja zirombo zazikulu zinayi zosiyanasiyana. Choyamba chinanga mkango, chinali nawo mapiko achomba nkhanga. Ndinapenyera mpaka nthenga zake zinathothoka, nichinakwezeka ku dziko ndi kuyimitsidwa ndi mapazi awiri ngati munthu, nichinapatsidwa mtima wa munthu. Ndipo taonani chirombo china chachiwiri chikunga chimbalangondo chinatundumuka mbali imodzi, ndi mkamwa mwake munali nthiti zitatu pakati pa mano ake. Ndipo anatero nacho, nyamuka, lusira nyama zambiri. Pambuyo pake ndinapenya ndi kuona china ngati nyalugwe, chinali nawo mapiko anayi a nkhuku, pansana pake. Chirombocho chinali nayo mitu inayi, nichinapatsidwa ulamuliro. Pambuyo pake ndinaona masomphenya a usiku, ndikuona chirombo chachinayi choopsa ndicho chilitsa mantha ndi champhamvu choposa, chinali nawo mano akulu achitsulo, chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake. Chinasiyana ndi zirombo zonse zidachitsogolera, ndipo chinali ndi nyanga 10, nali kulingirira za nyangazi. Taonani pakati pa izo panaphuka nyanga ina, ndiyo yaying'ono. Patsogolo pake zitatu za nyanga zoyambazi zinazulidwa ndi mizu yomwe. Ndipo taonani m'nyanga m'menemo munali maso ngati maso a munthu, ndi pakamwa pali kunena zazikulu. Ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando yachifumu, nikhalapo nkhalamba yakale lomwe. Zovala zake zinali zambu ngati chipale chofewa, ndi tsitsi lake la pamutu pake ngati ubweya woyera. Mpando wachifumu unali malawi a moto, ndi njinga zake moto woyaka. Uku ndikuwerenga kwa mawu m'buku la Daniel chapter 7, ndawerenga verse 1 mpaka na verse 9. Bale wanga, ndimanena nthawi zonse kuti mawu a Mulungu ndi mawu okoma kobasi, amafunika kuwawerenga ndi kuwalingalira mwakuya. Zinthu zina zooneka zobisika za dziko lapansi ziyenera kuvumbulutsidwa kuti anthu akadziwe. Mukuvumbulutsidwa kwa zinthu zimenezi, Mzimu Woyera adalankhula mwa Paulo ku mpingo wa ku Aefeso chapter 5 verse 11 pali mawu awo, ndipo musayanjane nazo ntchito za mdima zosabala kanthu, koma makamakanso muzitsutse. Musayanjane nazo ntchito za mdima zobisikazo, musayanjane nazo, koma makamaka tizitsutse. Ndi zinthu zinazooneka zakuya ngati izi, kuti Daniel nkuona loto adaona zirombo zokhazokha. Ndimafuna ndikufunse malawi nzanga, kuti wewe utalota muja timalotera muja monga anthu, utalota zirombo zinayi zimenezi, kuona pa nyanja mphepo ikuyinduka, pakuwomba mphepo pa nyanja. Amene amakhala ku nyanja amadziwa bwino za mphepo ya pa nyanja. Amene amakhala m'mangochi mu Msalima, nyanja ikati igavire palibenso amene amakawandikira ku nyanja ayi, ngakhale asodzi nawonso amaopa pa nyanja. Ndi Daniel adaona nyanja itawinduka. Nditimvetsetsa bwino muphunziroli, kuti mvetse bwino nkhani ya COVID-19. Famina bwera COVID-19 nenso kanga mphepo yawinduka pa nyanja, wavuta kwambiri kutekesa dziko lonse lapansi. Pali chani pamenepo? Ndi mu zinthu zimenezi tikuyenera kuzimvetsetsa bwino. Akufotokoza kuti mphepo itawinduka adaona chirombo choyamba chikutuluka pa nyanjapo, chofanana ndi mkango, chooneka ngati mkango chirombocho. Tifufuza chirombo chimenechi ndi chani. Adaonanso chirombo chachiwiri, zina ndi zinazo ndizisiya kuti nthawi yathu igwirane bwino, kuti mfundo zofunikirazo m'bale wanga uzigwire. Akuyang'anisitsa kupenyesetsa, adaona chirombo china chachiwiri, chimbalangondo chotundumuka mbali imodzi. Adaona chirombo chimene chimbalangondo chokhala ndi nthiti zitatu pakamwa pake. Pambuyo pake adadzapenyanso chirombo china chooneka ngati nyalugwe okhala ndi mitu inayi, mitu 4. Pali chani pamenepo? Kenako adaona zirombo zitatu zimene zadutsazi, mkango, chimbalangondo, nyalugwe. Adazaona kuti chirombo choopsa m'maso, chokhala ndi mano achitsulo, chopanda dzina.
adachiona chokhala ndi nyanga 10 nyanga 10 ndi adaziona pakati pa nyanga 10 ipo pakuphuka kanyanga kena kokhala ndi maso ngati maso a munthu, pakamwa ngati pakamwa pa munthu, akuti pakulankhula zazikulu. Bale wanga, sindikudziwa kuti kumene umapita kumakasonkhana kumakapemphera kuti chapter ngati ichi otumikira kumene kukhanda abusa, khanda shehe, khanda nsembe, kandi nani adayamba kukwerengerapo zimene zikuti uzimvetse masiku anotsiriza amene ife tikukhala. Nkofunika kuwerenga izi zinthu zooneka zobisika monga kwa Efeso afotokozera za mdima zikuyenera kuti zimveke bwino pena paliponse. Nde muja tidayambira maphunziro awa, mauthenga awa, kunena kuti ine ndakhala chotengera chabe cha uthengawo ndipo simumvamo maganizo anga ngakhale pang'ono. Nde mukumbukire tidawerenga verse la ku 2 Petro chapter 1 verse 19 mpaka na 21. Pa verse 20 adafotokoza kuti lemba limamasula lemba linzake. Verse 19 akuti tinawo mawu achinenero amene tichabwino fe kuwasamalira chifukwa mawuwo ali ngati nyali yakuoneka mu mdima. Ndi mawu achinenero awa oneka obisikawa ndi nyali. Pamene mdima wadza wa COVID-19 mu dziko lapansi, nyali iyi ikuyenera ife kutiunikira. Itiunikira bwanji ngati tichita mosamalitsa ndi malembawo. Komanso kumbukirani tidawerenga lemba la ku Yesaya chapter 28 verse 10 kuti kuno pang'ono uko pang'ono, langizo ndi langizo, lamulo ndi lamulo, kuno pang'ono ukonso pang'ono. Ndipo funa kumveketsa bwino mawu amenewa a Yehova Mulungu wakumwamba osati maganizo a munthu. Kumasulira kwa zilombo izi ntamasulire sine ayi, koma tiwerenga lemba lomasulira zilombo zinayi zimenezi kuti zitanthauza chani, nanga mphepo imeneyi ikutanthauza chiyani pa nyanja kuyindukako, nanga nyanjayo ikuyimirira chiyani. Nde tione dziko limene tikukhalali. Nde mu Daniel chapter 2 verse 17 pali mawu awa: zilombo zazikulu izi zinayi ndizo mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi. Haleluya. Mawu a Mulungu ngokoma, Mulungu akumwamba sabisa kanthu. Akufotokoza kuti zilombo zinayi izi mkango, chimbalangondo, nyalugwe ndi ichopsa chopanda dzinazi. Akuti zilombo zinayi zimene zizi zikuyimira mafumu anayi amene adzauka pa dziko lapansi kuyambira mfumu ya Babuloni. Chapter 2 anationetsera Daniel akumasulira mfumu Nebukadinezara kuti mfumu inu ndinu mutu wa golide, kusintha mfumu wa Babuloni umayimidwa ndi mutu wa golide. Ndi apa mkango umene ukuonekera kuyambirira, mkango ukuyimiranso mfumu wa Babuloni. Anthu azotumbatumba zambiri yakale akamatumbatumba amakapeza kuti Babuloni wakaleyo chizindikiro chake chidalinso ngati mkango monga mene zilili. Mulungu sapanga kanthu osakaula kwa nene lake. Chilombo chachiwiri, chimbalangondo. Ku chapter 2 Daniel adafotokozera mfumu Nebukadinezara kuti ukadzachoka ufumu wanu kudzabwera ufumu inochepa mphamvu ndi wanu, ndipo ufumu wadadzadi, ufumu wa Amedi ndi Aperesi, ndipo kutha kwa ufumu wa Babuloni. Tikawerenga Daniel chapter 5 timuonetsedwa mu nkhani ya Belisezara amene adapanga phwando natenga zopatulika za mkachisi zimene atatu akadazitenga ku Yerusalemu atakamenya nkhondo ku Israeli. Babuloni atakamenya nkhondo ku Israeli, zimenezozo Belisezara adatundumuka mtima nazitenga nachitira phwando namwera mu kachasu wake muchochitira mbale kuti kachisi wa Mulungu opatulika thupi lakolo iwe nkumeka mu kachasu nkumeka mu fodya chimodzimodzi. Belisezara adapanganso zimenezi. Ndi usiku umene adachita phwando limeneli mwina kapena ndingowerenga verse limodzi pa Daniel chapter 5 ndikuwerenga verse 12. Popeza Daniel yemweyo amene mfumu adamutcha Belisezara, Daniel chapter 5 ndingowerenga verse limodzi, nkhani yonsesi ndiwerenga fasi ufuna kukhazika kumene kokweyayi. Mu Daniel chapter 5 verse 31 muli mawu awa: ndipo Dariyo Medi analandira ufumuwo ali wa zaka 50 mphambu ziwiri. Kapena mwina kuti pamveke bwino kungowerenga verse 30 akunena kuti usiku omwewo Belisezara mfumu ya Akasidi anaphedwa, ndipo Dariyo Medi kapena kuti Dariyo wa ufumu wa Amedi analandira ufumuwo. Mawu awa akutsimikizira kuti chimene akuchifotokoza ku Daniel chapter 7 chapter 2 ndichokhazikika kunena kuti kuchoka ufumu wa Babuloni kudabwera ufumu wa Amedi ndi Aperesi. Iwe mbalanga mwana pita ku skulu history mafotokoza mbiri yabwino ya maiko amenewa. Sindilowa ku zaka zimene fasi tunokhala kumene kukonkhani athu yayi.
koma kundikuonetsa kukhulupirika kwa Mulungu wakumwamba kuti Dani akadali ndi moyo adaona kukwaniritsidwa kwa mawu a mu Daniel chapter 2 mene iye adauza mfumu, komanso adaona kukwaniritsidwa kwa mawu amene iye Mulungu wakumwamba adampatsa maloto ake kuti ufumu wa Babuloni udzatha kudzabwera ufumu wa Medi ndi Aperezi. Ndi chirombo chachitatu nyalugwe chimaonetsedwanso mu chapter 8 kuti mmene umachoka ufumu wa Medi ndi Aperezi udatha ufumu wa Medi ndi Aperezi kudabwera ufumu wa ma-Greeks kapena kuti Ahelene pasi paka mnyamata kena Alexander otchedwa wamkuluyu muchizungu amamnyadira mati Alexander the Great, mmene akuonetsera mitu inayi ku chirombo ichi kunyalugwe kuti chine ndi mitu inayi zimaonetsera kugawanika kwa ufumu wake nthawi ya kumapeto udagawanikana wa makombani ake 4. Alexander ufumu wake kuti udzitha unatha ifota adadzamwa vinyo adamwa kachaso naledzera kena kwadamba kudwala malungo. Adokota amene amusamalira atamfunsa kuti mene mukudwalira mutu mkulu zikuoneka kuti mupita kodi ufumu mutani nawo, iye adangoyankha mwachidule kunena kuti wankhondo amatoneke wamphamvu kwambiri ndamatenga ufumu. Ndipo Toleme adaposadi makomanda anzake nakhala wamphamvu iye. Ndi mitu inayi imene kuonekera ku nyalugwe akuyimira ufumu wa Ahelene kapena kuti ma-Greeks pansi pa Alexander, makomanda ake 4 kuyimidwa ndi mitu 4 imene atuluka mmenemo. Mmodzi wa makomanda awo ndi Toleme. Ukamalinga buku la Julius Caesar nkhani imenenso ilimo ukayipeza m'bale wanga, kuonetsera kuti zimene Mulungu wakumwamba kutionetsera ife masiku ano akumapeto ndi zosabisika, zikuyenera kupezeka, munthu akuyenera kuzikhulupirira. Baibulo munthu akuyenera kulikhulupirira chifukwa mbiri ya m'Baibulo imagwirizana ndi mbiri yonse pa dziko lapansi, kuonetsera kuti Baibulo okha basi. Ndi m'bale wanga mmene Daniel adaona zirombo zitatu zadutsa kuti mkango ufumu wa Babuloni, chimbalangondo ufumu wa Medi ndi Aperezi, nyalugwe ufumu wa ma-Greeks, adazaona chirombo choopsa chino tsopano. Pa verse 7 pamene akunena kuti pambuyo pake ndinaona masomphenya a usiku ndikuona chirombo chachinayi choopsa ndi chochititsa mantha ndi champhamvu choposa, chinali nawo mano aakulu achitsulo, chinalusa ndi kuphwanya ndi kupondereza chotsala ndi mapazi ake, chinasiyana ndi zirombo zonse zidachitsogolera, ndipo chinali ndi nyanga 10. Ndinali kulingirira nyangazi, taonani pakati pa izo panaphuka nyanga ina, ndiyo yaying'ono. Patsogolo pake zitatu za nyanga zoyambazi zinazulidwa ndi mizu yomwe, ndipo taonani m'nyanga m'menemo munali maso ngati maso a munthu, ndi pakamwa pali kunena zazikulu. Ngakhenenso Daniel chidanchititsa mantha chirombo chachinayi chopanda dzina. Ndi mu chapter 2 tidapeza kuti kuchoka kwa golide, siliva, mkuwa kudadzabwera chitsulo, miyendo ya chitsulo. Ndi tidaphunzira kunena kuti miyendo ya chitsulo imeneyi kuyimirira ufumu wa Chiroma. Zonsezi umboni wake ndionena kuti kutha kwa maufumu atatu amene apitawo, Babulo, Amedi ndi Aperezi, Greece. Mumbiri ya dziko lapansi muonesa kuti kuchoka ufumu wa Greece kudabwera ufumu wa Rome. Mosaphonyeka ngakhale pang'ono, zinthu zonse zimamveka bwino. Ndipo umboni ukapita ku library ukopeza umboni okhazikika bwino. Chifukwa Rome kugwa kwake adagwa mu 476 AD. Ndi ukazitsala zakazo bwinobwino umasanja maufumu mopanda kulakwitsa wina kulikonse. Sitikhala kumene koko yayi. Chirombo chachinayi choopsa chochititsa mantha. Lero COVID-19 akuchititsa mantha pa dziko lapansi, anthu akopa, mavuto ali pena paliponse. Koma sindikuti no ufumu wachinayiwo ndi COVID-19 yayi, kumene kuopsa kwa ufumu wachinayi wochititsa mantha. COVID-19 nayenso akubweretsa mantha pa dziko lapansi. Tiona ndi malembawo kuti kapena zikulumikizana kutsogoloku ndi mu ufumu uwu wachinayi wolimba ngati chitsulo, chirombo choopsa chokhala ndi nyanga 10 mu ufumu wa Rome. Ndi mmene Yesu adabadwa. Iwe ndiwe mboni kuti nthawi imene Yosefe ndi Mariya adanyamuka ku Galileya kumapita ku Yudeya kukalembera, amene adabweretsa kalemberayo adali Augustus Caesar, mfumu ya Rome. Mmene Yesu amakula, anthu adamfunsa nkuyenera kodi kupereka msonkho. Yesu adawawuza kodi nkhope ili apa njandani? Anthu adayankha ya Kaisala. Za Kaisala perekani kwa Kaisala, za Mulungu kwa Mulungu. Kuonetsa kuti mose mmene Yesu amatumikira mu ufumu wa Rome, mmene amaphedwa pa mtanda Yesu Khristu. Adaphedwa ndi asilikali a Roma akunkhomani misomali. Kumanda kwake Yesu ali kumanda, amene amasunga chitetezo kumandako, kugadira mandawo ada asilikali a Roma. Ndipo peza Yesu
adakhala mu usilikali wa Chiroma, mu ulamuliro wa Chiroma. Ngakhalenso ophunzira ake Yesu atakwera kupita kumwamba, mukutumikira kwawo konse adatumikira mu mfumu wa Chiroma. Yakobo adadulidwa mutu ndi mfumu Herode. Ndende zimene Paulo adamukhazikamo ndende za Chiroma. Paulo ndi Sila amene amayimba nyimbo mkachisi, imene amayimba nyimbo mu ndende idali ndende ya Chiroma. M'bale wanga, ufumu wa Chiroma mphamvu yake ikadalipobe. Kodi nyanga zimene zidatuluka mu chirombo chachinayi izi ndi chani nyanga zimenezi? Popeza chirombo chotaona monga mwa malemba si maganizo anga kuti chirombocho chikuyimirira ufumu wachinayi pa dziko lapansi. Koma nanga nyanga zinso zimene zikuonekera mmene muzi ndi chani kwenikweni nyanga zimenezizi? Tikuyenera kumvetsa kuti kamaona mukhazikika timvetse bwino malemba. Chivumbulutso chapter 17 verse 12 pali mawu awo. Ndipo nyanga 10 udaziona ndiwo mafumu 10 amene sanalandire ufumu koma alandira ulamuliro ngati mafumu ola limodzi pamodzi ndi chirombo. Haleluya! Mawu a Mulungu ngokoma. Bible kumasula lokha kuti chirombo chachinayi ndi ufumu wachinayi pa dziko lapansi, ufumu wa Roma. Ndiye akuti nyanga zimene zidatuluka mu ufumu wa Roma nawo zonso ndi maufumu, komano maufumuwo sadalandire ufumu, angolandira ulamuliro chabe, ali ngati nyakwawa. Mafumu ali ngati nyakwawa chifukwa mphamvu imene akuyendetsera maufumuwo nja Chiroma yomweyo. Malemba watu akutero. Wina nkumafunsa, nangano nyanja ija pweza mafunde adagavira pa nyanja zirombo zidatuluke ndi chani kwenikweni? Chivumbulutso chapter 17 verse 15 pali mawu awo. Ndipo ananena ndi ine, madziwo udawaona uko akhalako mkazi wachigololoyo ndiwo anthu ndi makamu ndi mitundu ndi manenedwe. Ukamawerenga malemba mwa chinenero, madzi, nyanja zimayimirira mtundu wa anthu, kuyimbira anthu mitundu ya anthu osati masewera. Ndiye m'bale wanga, tikupanga zonsezi cholinga tione kuti mwana wachitayiko amene adalolera mpaka na maufumu ndi kumene dziko likulowera kundi zimene zikuchitika mu nyengo yovuta ya COVID-19 5G Wi-Fi 6 kuti zikugwirizana pati. COVID-19 5G ndi lemba la chirombo, kodi zimenezi malemba akutinji kuti ife tikhala anthu okonzeka. Ndiyeno mmene tikumaliza uthenga chigawo chino fopa chadafotokoza kuti tiziyenda pang'ono. Tapeza kunena kuti zirombo zinayi zimene zili m'buku la Daniel chapter 7 ndi maufumu anayi amene adzatuluka pa dziko lapansi, akugwirizana ndi Daniel chapter 2. Ufumu wa Babulo udapita, ufumu wa Medi na Perezi udapita, ufumu wa Magreeks udapita, ufumu wa Rome ukuonekera mpaka na nthawi ya kumapeto. Tikudziwa bwanji ku chapter 2 fano lija miyendo ya chitsulo kumapaziko, chitsulo ndi dongo, kufikira kuti mwala udasemedwa osemedwa opanda manja udadzaphwanya kumapaziko, ndi mphamvu ya chitsulo kumapazi iliko. Mu chapter 7 chirombo chopanda dzina chopyachi chikuonekera ndi nyanga 10 ndi kanyanga kena pakati pakepo kakuphukanso, kukhala ndi maso ngati maso a munthu, pakamwa ngati pakamwa a munthu, pakulankhula zazikulu. Nditaonetsedwa kunena kuti kufikira adona pakuyikidwa ano mipando ya chifumu pamene Yesu Khristu akubwera. Ufumu wa Rome mphamvu yake ikadalipo, chifukwa ngati ufumu uli wa mphamvu chotere ukuonekera mpaka na nthawi ya kumapeto kumasiku athu ano zikuonetsera kuti ukuyenera kukhudzika ndi chochitika china chilichonse chokhudza mtundu wa anthu. Ufumu uwu wachinayi opyawu pamene ukufikira chonchi zikuonetsera kuti ukuyenera kukhudzana ndi kena kalikonse kochitika pansi pa thambo. Ndipo mphamvu zimene ufumu umene uli nazo ndi mphamvu zochokera kwa chinjoka. Tikudziwa bwanji chapter 13 chivumbulutso verse 2 pali mawu awo. Ndipo chirombo ndinachionacho chinafanana ndi nyalugwe, ndi mapazi ake ngati mapazi a fisi, ndi pakamwa pake ngati pakamwa pa mkango. Ndipo chinjoka chinampatsa iye mphamvu yake ndi mpando wa chifumu wake ndi ulamuliro waukulu. Haleluya! Paja chinjoka ndi Satana, tidaona kale zimenezi. Ndi akuti chinjoka Satana chidatenga mphamvu zake, chidatenga ulamuliro wake, chidatenga mpando wake ndi kusiya mu ufumu wachinayi wa Chiroma. Ngati Satana adatenga mphamvu zake ndi kusiya mu ufumu, m'bale wanga, ufumu si wa masewera.
mwina ukhoza mane kuti inde ife za ufumu zonse zikutikhudza ndizoona Yesu adabadwa mu ufumu wa Chiroma. Meti kumaliza uthenga uchoke ndi ganizo ili limene mwini wake Yesu adalankhula akadali mu ufumu wa Chiromawo zokhudza munthu amene adakhala iyeyo ndi ifeyo pa Mateyu chapter 24 pali mawu awa. Nthawi zonse ndikamaliza uthenga m'bale wanga ndikuyenera kukera kwa Yesu Khristu, chifukwa Yesu Khristu ndiye mfumu ya ulemerero. Yesu Khristu ndiye mpulumutsi wathu. Yesu Khristu yekhayo ndiye amene ali mkudza. Yesu adalankhula mawu awa pa Mateyu chapter 24 verse 34 akunena kuti, indetu ndinena kwa inu, m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonsezi zidzachitidwa. Haleluya. Yesu adafotokoza kuti m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonse zidzakwanitsidwa. Yesu mene amabadwa anabadwa mu m'bado wa Chiroma, mene amaphedwa adaphedwa mu ufumu wa Chiroma. Iwe ndi ine tukhala mu m'bado wa Yesu omwewo. Ndi Yesu adafotokoza kuti m'bado umene iye adabadwamo ndi kufa. M'bado wake wathu uno sudzachoka kufikira zonse zimene iye adazifotokoza zidalembedwa m'malemba zidzakwanitsidwa. Ukamaona nkhondozi, ukamaona njalazi, ukamaona mtundu ndi mtundu zikuukirana, ukamaona matenda a COVID-19, ukamaona network zoopsa kwambiri, nzeru zikukula pa dziko lapansi, dziwa kuti zikuyenera kuchitika mu m'bado wathu. Ndipo m'bado uno ndi otsiriza, sobweranso m'bado wina kufikira kuti chiweruziro chidza. Ndi m'bale wanga Yesu akulankhula kuti m'bado uwu sudzatha kuchoka kufikira zinthu zonse zitakwanitsidwa. Yohane chapter 17 verse 3 pali mawu, moyo osatha nduwu, kuti akadziwe Mulungu woona ndi Yesu Khristu amene munamutuma. M'bale wanga nkokoma kuti umudziwe Yesu, kuti mmene zambiri zikusanthulidwa pano upange ubale wabwino ndi Yesu Khristu uziyenda naye. Njira zoyipa zileke, katangale muleke, kuledzera kutayi, ufiti zitayi, umbanda zitayi, kuyenda ndi dziko lapansi nkoopsa. Tikamabwera chigawo china tifuna tipitirize, popeza taona kuti chinjoka chapereka ulamuliro wake mu ufumu wa Chiroma. Ufumu wa Chiroma ukugwirizana ndi zonse zochitika za pa dziko lapansi. Kodi ukugwirizana nazo ndi COVID-19, ndi network ya 5G. Nthawi ndiyomwe yachita njiro, koma ndiyamikire kuti inu munali pamenepo kumvera radio ndi chidwi. Kumbukirani kuti mwawi ulipo kuti inu mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso kufunsa mafunso pa zomwe mwamva mu programu imeneyi, komanso zina zimene mu programu isi munazimve koma zimakubalalisani, zimakufutani kuti muzimvesese mogwirizana ndi buku lopatulika Bible. Mukhoza kuchayalamya kapena kutumiza text message komanso kulankhula pa WhatsApp pa manambala awa 0manayina25614147 0manayina25614147 komanso 0ma821769323 0ma821769323. mukatereni muyankhula ndi Evangelist Yankho Malizani. Dzina langa ndi Jone Mulimbika kuchokera ku ma studio azinayi. Mwakoma nonse.